Dia lah puta-puta den di daerah pasisia ko. Ka mano den ka mambali oto ke? Panek di banjir ka panjang deh. Den bali do oto lai. Ah, ka mano, Mak? Dari mano, Mak, ko? Iko, Yung, ah. Panek, ah, Mak, puta-puta. Mak puta-puta jo. Puta-puta, Mak, di pasisia ko, ka mambali oto nak di. Honda, Mak, lai angek ari kurak di. Ah, itu kecek Amak, ah. Banjir, angek, ari ujan, sagalo macam. Sudah itam kaliang dek Amak nak, ah, beto. Di mano ancak mambali oto? Banyak oto siko, ah. Di siko, di siko, kan? Siko, ah, Raska Motor. Raska Motor. Piliah dek Mak mano ka mungkin, mano ka ancak. Apo-apo oto nan ado siko, nak? Awak ado Sigra, ado Sigra, ado Calya, Calya ado, ado Rush, Avanza. Avanza ado, ah, ka dalam tu Amak mungkin capek tadu, Amak, ah. Dapek lo capek tu, dapek oto, Amak. Amak ambiak kontak Honda ko, nyo cilok lo Honda ko di urang dah. Masuak Honda ko dulu beko. Ah, iyo. Ni payah awak. Ah, ka dalam tu, alah batadu ah, langsuang lo nampak oto beko apo nan ka Mak bali oto. Ah, di siko di Raska Motor ka, yo. Iyo. Eh, paneh-paneh, Amak, ari paujan lah angek, iyo lo. Ah, itu kecek den. Iyo. Ah, tu langsuang tanyo ka abang awak tu, Mak, ah. Ah, tu ah. Eh, assalamualaikum. Ah, tu ah. Sudah puta-puta, Mak, di pasisia ko nak mancari oto dia. Mak batamu jo anak ke, ah. Kecek di Raska Motor ko di siko lengkap oto. Oh, betul. Iyo, iyo. Terpercaya kecek, eh. Iyo. Ha, tu ban ampek lo lai. Ado itu Amak pakai nyak mana? Ban ampek. Ha, ban ampek lo lai. Ah, itulah Amak sadang paniang lagi ni. Iyo, iyo. Iko Kijang ka nak? Iko Kijang. Ha. Merek Uso nak ado deh. Uso nak ado deh. Uso sadang batembak, Mak. Batembak, Bro. Iyo. Brio ko Mak ambiak lo, Brio. Brio ka? Ah, iyo. Lain lo bakilek, Bang. Lo glowing lah samo lo wajah jo wajah Amak glowing. Iyo. Apo lulur, lumpur lapindo ka? Lumpur lapindo, Bang. Yo barasiah. Iko Brio RS. Iko Brio RS namo kan? Tahun 2016. 2016. Ko cocok bana untuak Amak ko. Iyo, iyo, iyo. Awak singkek-singkek ko yo nenek iko bana nak katuju dek Amak mah. Honda yo baras. Honda yo, Mak. Oh, iyo, Mak Eci. Iko nan Amak cari-cari 40 tahun kini mah nak, betul. Iyo. Ha. Kalau untuak Amak cocok. Ha, tu ah. Kalau Amak ka ambiak kredit, ha, di Adira, ha, oto tu ah, langsuang kalua ari kini sakali. Ah, langsuang kalua ari kini? Langsuang kalua. Yo, canggih lo. Surveinyo menyusul. Ai. Menyusul lo lai. Dulu oto pado survei, Mak, mah. Kalau di babayo dulu ambiak oto pado survei. Wah, rancak. Jadi Amak caliak-caliak lo. Ah, iyo. Ah, iko Pajero Sport lah. Rancak lah model. Yo agak agu lah dari siko, mah nyo rancak-rancak sagalo. Ko ndak den bali sado lai. Den jua wilayah tanah den, ah, yang pusako tu sado. Ah, Fortuner ado je. Ado caliak-caliak lu. Iyo. Ndak mangkabua. Ah, mano nan rancak? Mano nan katuju? HRV wak ado, Mak, ah. Ha, tu ah. Wah, HRV ah, 2017 ah. 2011 ko, kan? 2017, Mak. 2017. Ah, yo, rancak baru tu. Iyo, rancak, rancak. Masih rancak baru, baru. Barasiah di Raska Motor tu. Tu sabalah Mak tu HRV tu ah. Iko HRV je, kan? 2015. 2015 lah. Ah. Rancak, rancak. Yo agak agu lah, Mak, mamiliah mano nan mano. Eh, nyo rancak sagalo beko. Rancak sado. Nah, tu ah. Ah, yo pambok rasaki lah, Mak. Rami urang tibo pas Amak situ. Alhamdulillah. Masuaklah ni, masuaklah ni, caliaklah sia makai ukurannyo, caliaklah. Yo, rancak-rancak oto siko ni, betul. Ah, yo, antahlah. Lah, awak masuak awak lu. Iyo. Iyo, masuak awak lu. Iyo. Ah, jadi apo kreditnyo di Adira ke? Adira. Di Adira awak masuakan kredit Amak. Kalau di Adira ko ado kelebihan. Kelebihan Adira ko, Mak, yang partamo, yang partamo, proses kreditnyo capek. Capek. Yo. Nan kaduo, kini ado program terbaru, garansi masin 6 bulan dari Adira. Dari Adira tu? Bukan dari showroom. Bukan dari showroom. Ah, 6 bulan, ya? 6 bulan garansi masin. Ah, ciek lai. Kalau Amak ambiak oto siko, kalau kreditnyo di Adira, oto langsuang kalua ari kini. Langsuang kalua ari kini. Ah, survei menyusul. Survei menyusul. Ah, iyo, canggih lo mah Raska Motor ko. Ah, betul. Apo ado je lai nan kaampek? Ah, nan kaampek. Kredit amak misalnyo 4 tahun. 4 tahun. Ah, kan 48 bulan. Iyo, batua. Ah, amak bayia 47 nyo. 47 nyo. Diskon sabulan. Diskon sabulan. Ah, ndeh, ndak luar biasa tu. Luar biasa. Ah, bitu. Iyo, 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 iyo. Amak baru dapek informasi, dah baru batua. Untuang amak puta-puta di siko. Ah, iyo tu. Kalau untuk di pasisia, ah, tu ah. Ah, siko tu paling lengkap ciek. Siko paling lengkap. Ah, iyo. Ma apo amak jauah-jauah. Iyo, bana. Kalau nan dakek ado. Ah, betu. Ancak-ancak lo lai. Iyo. Ah, jadi betu. Ah, tu ah. Jadi lah ado nan cocok dek amak? Alah, ado nan cocok, nan alui ko lah. Nan alui ko lah, nak. Ah, gitu. Nan gadang-gadang beko payah lo amak naiak beko. Iyo, iyo, iyo. Kalau nan alui-alui ko nyo lincah, bisa masuak ka nan sampik-sampik mah. Ah, tu ah, itu kecek amak.